الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. نؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا نفسي مذنبة بتقوى الله. أوصيكم أولا نفسي مذنبة بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. فاذكروني أذكركم، وقال الله تعالى: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Аллаху Тагъала Къуранда айтады: ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. Болмагъыз, дейди, аллайла, Аллахны унутханла, дейди. Ким Аллахны унутхан эсе, Аллах аланы кеслерин унутдуртурукъду кеслерине, дейди. Ала, дейди, кертиси да фасыкълалла, дейди Аллаху Тагъала. Башха аятында айтады: فاذكروني أذكركم, мени эсгеригиз, дейди, мен сизни эсгерирме, дейди. واشكروا لي, меннге да шукур этигиз, дейди. ولا تكفرون, кяфырлыкъ этмегиз. Энди тафсирде кяфырлыкъ этмегиз дегени былайда Аллах берген ашхылыкълагъа кяфырлыкъ этмегиз деген магъанасын айтады, дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Аллахны саламы анга болсун, бир кере атыны юсюнде бара тургъанлай, бир риуаятлада айтылынады, эшекни юсюнде деп айталла. Не эсе да, атлы халда баргъан сагъатында сырт джанында да, дейди, Абдуллах ибн Аббас, Аллахны разылыгъы анга болсун, атасы, экисини аталары къарнашла болгъанла. Айтады Абдуллах ибн Аббасха, Абдуллах ибн Аббас сабий болгъанды ол кёзюуде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам кетгенде да дуниядан 6 бла 8 джылны арасын айталла. Ёмюрю, бир айтады, 6 джыл болгъанды дейле, бир къауум айталла, 8 джыл болгъанды дейди Абдуллах ибн Аббасха. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам баргъан сагъатында айтады, Абдуллах ибн Аббасха айтады: «Я гъулям», — дейди. «Эй, сабий», — дейди. Гъулям деп былай джаш сабийге айтылынады. «Мен сеннге, — дейди, — аллай сёзле айтырыкъма, — дейди, — эсингде тут», — дейди. «احفظ الله يحفظك». Сакъла, дейди, Аллахны, Аллах сени сакълар, дейди. Аллахны сакъла дегени, Аллахны эсгермегин джюрегингде сакъла. Аллах Тагъаланы эсгериучю бол, Аллахны буйрукъларына тынгылаучу бол, Аллахны джолунда барыучу бол. Ол сёзле барысы, бир магъанасы, бир сёзге джыйса, Аллахны сакъла дегени, Аллах буюргъан затны барысын да сакъла деген магъанасы олду. Аллах Тагъала сени сакълар, дейди. Аллахны сакъла, дейди, «احفظ الله تجده تجاهك». Сен, дейди, Аллах Тагъаланы сакъла, дейди, къайда болсанг да, алайда табарса Аллах Тагъаланы, деп алай айтады. Затны тилесенг, дейди, Аллахдан тилеучю бол, дейди. Затдан сакъланныкъ болсанг, Аллах бла сакъланыучу бол, дейди. Бил, дейди, саулай миллет, дуния барысы джыйылып, сеннге бир игилик этерик болсала, сеннге джукъ игилик эталлыкъ тюлле, джангыз Аллах буюргъандан башха, деп алай айтады. Бил, дейди, дуния барысы джыйылып, сеннге бир аманлыкъ этерик болсала, дейди, сеннге бир тукъум бир аманлыкъ эталлыкъ тюлле, джангыз Аллах буюргъандан башха, деп, Аллах Тагъаланы келечиси Ибн Аббасны анга юретеди. Бу Тирмизийде келген хадисди. Багъалы джамагъат, биз адамлабыз барыбыз да. Адамгъа туура затла унутхан, эсинден кетген, тюшюнмекни унутхан, неда эси башха затха бёлюннген затла кёп болалла. Аны себепли биз джашауда тюрлю-тюрлю чурумлада джашагъан сагъатыбызда кёп затны да унутабыз, аны ичинде тенглерибизни унутханыбыз болад. Адам юйдегисин унутад, анга эс бёлюрге. Адам хоншуларын унутхан болад, хоншу хайырлы болмагъанлай, кеси-кеси бла джашагъан. Кёп затланы, эгечин, къарнашын, джууукъларын, аланы араларында джюрюген хакъланы, кёп тюрлю затланы, эм да къарыусузланы хакъын, неда болуш кереклилени хакъын, джарлыланы хакъын адам баласы джашауда хар заманда эсинде туралмагъанлай унутхан халлери да кёп болады. Амма джашауда Эм къоркъуулу унутхан затынг ол неди десегиз, Аллахны унутхан, джамагъат. Аллахынгы унутсанг, олду сеннге къыйынлыкъ да саллыкъ, олду сени джарсытырыкъ да, олду сени ишинги бузарыкъ да, чачарыкъ да ол затды. Ол себебден Аллаху Тагъала Къуранда да айтхан этеди аны юсюнден, нек десенг, къыямат кюн Аллахны аллына баргъан сагъатыбызда дунияда туруб турургъа кишини мадары джокъду. Дунияны ким ёмюрлюкге деб тутхан эсе, туура аджашханындан да болгъан, джамагъат. Ёмюрлюкге джашарыкъма деб сагъыш эте эсе, адам аджашмагъыны ачыкъ белгисин кёргюзгенлигиди ол. Аллаху Тагъаланы аллына келген сагъатында да Аллаху Тагъала не джууаб береди ол адамгъа? Аллаху Тагъала айтады: «ولا تكونوا كالذين نسوا الله». Болмагъыз, дейди. Къыямат, биз ауушургъунча айтады аны. Болмагъыз, дейди, алай, дейди. Аллахны унутханлача болмагъыз, дейди. «لا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم». Аллахны унутханларында, дейди, ала, Аллах алагъа кеслери кеслерин унутдуртханды, дейди, ол адамланы. Кес кесин унутуб айланады. Башын, аягъын унутуб айланады. Не этерге излегенин эсинде туталмайды. Бир хакъын джарашдыралмайды. Бир ишин бардыралмайды. Къуллугъун келишдиралмайды. Хакъларын тындыралмайды. Юйдегиси бла да, къалгъан зат бла, сабийи бла, къалгъан бла. Не ючюн? Сагъышы, джюреги, джаны чачылыб турады адамны. Аллах Тагъаланы эсгерген адамны Аллах Тагъала бир джерге джыйгъан этеди хар затын. Аллай бир да ишине да берекет береди Аллах Тагъала. Не дейди Аллах Тагъала? Айтады, болмагъыз, дейди, Аллахны унутханлача. Аллах аланы кеслерин унутдуртурукъду, дейди. Ала, дейди, кертиси да фасыкълалла, дейди. Фасыкъ деген буйрукъгъа бойсунмагъаннга айтылынады, джамагъат. Аллах Тагъала башха аятында да айтады, эсгермекни юсюнден, кесин, хар къуру да бизни джашауубуз, джамагъат, эсгермекдеди. Джашнагъаныбыз да эсгермекде болду, Аллахны эсгермекде. Джюрек къууанчынг да, джюрек шошлугъунг да, Аллах Тагъала Къуранда айтханлай: «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». Аллахны эсгерген бла шош болмаймыла джюрекле, дейди. Аллах Тагъала айтмагъанды, миллионла бла, миллиардла бла болмаймыды шошлукъ джюрекде демеген. Дуния бла шошлукъ болмаймыды деб айтмагъанды. Тиширыула бла шошлукъ боламыды деб айтмагъанды. Рысхыда да шошлукъ деб айтмайды. Шошлукъ адамда керти байлыкъ джюрегинде, ол джюреги Аллах бла эсе ол сагъатда, джамагъат. Керти, орусча айтханлай, умиротворение дейле да. Керти джашауунгу магъанасын ангылагъан этсе, джашауунгу татыуун кёрген этеди адам, джюреги Аллах бла болгъан сагъатында. Айтады: «فاذكروني أذكركم». Эсгеригиз мени, дейди. Аллах Тагъала, мен сизни эсгерирме, дейди. Кёзюгюз, сен мени эсгер, дейди Аллах Тагъала, мен сени эсгерирме, дейди. Аллахны эсгергени сен эсгергенчами, сора? Аллахны эсгергени сен эсгергенинге кёре, Аллах Тагъаланы эсгергени не тюрлю, не тюрлю хайыр бар эсе, сеннге келлик зат барысы бла эсгереди Аллах Тагъала сени. Мёлеклеге Аллах Тагъала айтады да, Файгъамбар алейхиссалам хадисинде айтханлай, Аллах, дейди, бир къулну сюйгени болса, дейди, а къачан сюеригин айтады да башха джерде, биреулен, дейди, фарызладан ашхы бир къуллукъ этмегенди, дейди. Амма нафилала бла къуллукъ этсе, мен аны сюйгюнчюм, дейди. Мен аны сюйсем, дейди, нафилаланы кёп этсе, мен аны сюерме, дейди. Мен аны сюйсем, сёлешген тили болурма, узалгъан къолу болурма, джюрюген аягъы болурма, меннге бир къарыш чакълы джууукълашса, мен анга билек чакълы джууукъ болурма, ким билек чакълы бир джууукълашса, мен анга къол чакълы бир джууукълашырма, дейди. Ким джюрюп келсе, мен анга чабып барырма, дейди. Ол себепден Аллаху Тагъала сюйген этеди адамны. Сюйген сагъатында уа Аллаху Тагъала айтады: «واذكروني أذكركم». Эсгеригиз мени, дейди, мен сизни эсгерирме, дейди. Аллахны эсгермеги хар не тюрлю хайыр не бар эсе, Аллаху Тагъала ол зат бла эсгереди кесини къулун. «واشكروا لي», меннге да шукур этигиз, дейди. Амма ол мен сизге берген затлагъа кяфырлыкъ этмегиз, деп алай айтады. Айтыргъа, къабыл этмегенлик этмегиз, дейди. Башха аятында да айтады Аллах Тагъала кеси: «يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا». Эй Аллахха ийнаннганла, дейди. Эсгеригиз Аллахны кёп, дейди. Кёп эсгериуден эсгеригиз, дейди. Адамны алгъын шыйыхла айта эдиле, Аллахны разылыгъы болсун, Аллахны кёп эсгеригиз деген, адам тылпыуну къалай кёп ала эсе, эсгермеги да анга кёре болургъа керек деген. Эм азында деген, джамагъат. Тылпыу ниъматды да бизге. Биреулени 1 минутха тылпыуу тыйылса, битди адам. Эм кёп барса 2 минут. Андан ары тохтагъан этеди. А бизни джаныбыз да, саныбыз тылпыуну къалай излей эсе, солуу, хауаны къалай излей эсе, бизни джаныбыз да зикирни алай излейди, джамагъат. Биз къоймайбыз анга зикир этерге. Аллах Тагъала буюргъан буйрукъланы этдирирге къоймайбыз. Нафсыбыз амалтын, шайтаныбыз амалтын, кесибизни дуниягъа алдатханыбыз амалтын бууп турабыз кесибизни, нафсыбызны. Аллах Тагъала Къуранда айтханлай: «يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي». Эй, нафс, дейди, шош, нафс, дейди. Къара, Аллах къалай сёлешеди. Шош, нафс, дейди. Умиротворённый, орусча айтсакъ, шош деб анга айтылынады, къарачайча. Эй, шош, нафс, дейди, къайт Аллахынга, дейди, разы болуб, кесинге да разы эт, дейди. Кир, дейди, мени къулларыма, кир, дейди, аны бла джаннетиме, деб Аллах Тагъала алай айтады. Эй Аллахха ийнаннганла, эсгеригиз Аллах Тагъаланы кёб эсгериу бла, дейди. Эм да тасбих этигиз анга эртден бла ингирде, дейди. Эртден, ингир ким олтуруб Аллахны зикир этеди? Ким этеллей эсе, хайыры барды ол адамны. Эртден ингир Аллахха зикирге заманын айырмай эсе, ол адам чоту бир кесек къоркъуулуракъды, джамагъат. Былайда Саъдини тафсиринде, мен Саъдини тафсирин не ючюн айтама? Мен Саъдини, энди бу, ол ваххабистлени немелеринден да, Саъдини тафсири. Аны ичинде бир джерде кёзюм илиннгенди, аны айтыб къалгъанма. Бир къауумла биз салафбыз, алайбыз, былайбыз деб омакъланыб сёлешгенликге, кеслери айтханларын кеслери этмейле, джамагъат. Кеслери айтхан затха кеслери къаршы баралла. Саъдини тафсиринден айтама. Энди тынгылагъыз, алай айтсам, муну юсюнден не дейди? Саъди айтады, Аллах Тагъала бизге буйрукъ береди, дейди, Аллах Тагъаланы кёб эсгерирге, дейди. Кёб эсгерин да, дейди, тахлилле, Субханаллах деб айтханынг, Алхамдулиллах деб айтханынг, Аллаху Акбар деб айтханынг кёб этигиз, дейди. Эм азында, дейди, ол кёб этгенингизде Аллах Тагъаланы джууукълукъгъа, Аллах Тагъалагъа, эм да Аллахны рахматына джууукълашады ол зат бла, дейди. Эм аз этер затыбыз, дейди, бизни зикирни юсюнде, дейди, Аллах Тагъаланы эртден ингир зикир этмекди, дейди. Эм азы, дейди, Саъди. Эртден бла зикир этерге олтурсанг, ол бир адам не дейди? Бу да бидагъат этерикди. Олтуруб зикир этерик тюлдю, къанджаугъа этди. Аллах кеси тюзетсин барыбызны да, неме. Зикирге былай душманлыкъ этген шайтанды джангыз, джамагъат. Шайтанча былай зикирге мыллык атыб къалай къалгъанларына да сейирсиннген этеме. Окъугъуз кесигизни китабларыгъызны. Не дейди Саъдини айтханы? Эм аз этеринг, дейди, эртден ингир зикир этеринг, дейди. Алай болгъанлыкъгъа, дейди, амалсыз этерге керек болгъанынг, дейди, хар заманда да зикирде турургъа керексе, дейди. Хар заманда да зикирде турургъа керексе, зикирде турургъа керексе, дейди. Аллах Тагъаланы эсгерирге керексе, дейди. Анга бойсунургъа, анга къуллукъ этерге, дейди. Ол затлады элтирик сени Аллахны сюйюмюне, дейди. Ол затды элтирик сени Аллахны танытыргъа, дейди. Ол зат бла болса, дейди, сени джюрегингде, тилингде да, джюрегингде да игилик да, мамырлыкъ да, рахмат да, рахатлыкъны да ол зат бла сёлеширликсе деб айтады. И аны бла тыярыкъса тилинги аманлыгъынгда, джюрегинги аманлыгъынгда деб аны айтады. Былайда тилинги аманлыгъы дейди. Ну, тилинги аманлыгъы джюрекден чыкъгъан себебли, ол джюрекни мен кесим къошуп алгъанма былайда. Ол себебден, джамагъат, Аллаху Тагъала Аллахны эсгергенледен этсин барыбызны да. Аллахны унутсакъ, болмагъыз аллайла, дейди Аллаху Тагъала. Бизни болмагъыз Аллахны унутханла деб алай айтады. Аллах кесини китабын атын айтхан затда Зикрул Хаким деб алай айтхан. Зикрул Хаким, эсгермек китаб дейди. Эсгертиучю китабды, акъылманлыкъ, эсгермек китаб деб алай айтады. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа да «فذكر إنما أنت مذكر» дейди. Эсгертиучю бол дейди, сен эсе эсгертиучю дейди. Ол себебден Аллаху Тагъаланы сыйлы файгъамбары Аллахны эсгертирге юретген джашау барысы да. Аллахны китабын, Аллаху Тагъаланы китабында тюзлюкню, аны джолун, аны мамырлыгъын, аны насыбын, китаб элтген насыбны кесини сюннетинде, кесини къылыгъында Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам юретген этеди. Андан сора Аллаху Тагъаланы айтханы былайда бизге эм эс бёлюрге керек затла неди десегиз, ким Аллахны унутхан эсе дунияда, ахыратда унутулгъан этерикди, джамагъат. Буду былайда деш. Ким унутхан эсе Аллаху Тагъаланы, ахыратда къоюлуб олтурлукъду, алай дейди. Аллаху Тагъала айтады. Къуранда айтады: «وقيل اليوم ننساكم، وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا». Аллаху Тагъала айтады: «Бюгюн биз сизни унутабыз, сиз меннге тюбер кюнюгюзню къалай унутхан эсегиз, алай», дейди. Аллахны джанындан унутхан деген, джамагъат, къоюб олтургъаннга айтылынады. Унутхан ол адамны къылыгъыды. Унутхан деген сёз Аллахха айтылынса, къоюб олтургъаннга айтылынады. «ومأواكم النار وما لكم من ناصرين». Энди уа, дейди, барыб тохтар джеригиз джаханимди, дейди. Сизге болушур зат, болушур адам бюгюн киши джокъду, деб алай айтады. Ол себебден Аллаху Тагъаланы эсгергенледен этсин барыбызны да, джамагъат. Аллаху Тагъала Къуранда айтханлайына, ахыры бла бу аят бла бошайыкъ хутбабызны. Бакъара сураны ахыры аятларында айтады Аллаху Тагъала, къалай тилерге керек болгъанын юретеди. «ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا». Айтыргъа керекбиз биз: «Эй Аллаху Тагъала, сен бизни инджилтме, сорма бизге, — дейди, — затны унутуб, неда аджашдыкъ эсек», — дейди. «ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا». Эй Аллаху Тагъала, сен бизге, дейди, табсыз джюклени, ауур джюкле салма, дейди, бизге. Ол бизге дери келгенлени джюклери къалай болгъан эсе, алай дейди: «ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به». Эй Аллах Тагъала, сен бизге джюклеме бизни къолубуздан келмезлик затланы, дейди. «واعف عنا», кеч, дейди, бизни. «واغفر لنا», гюнахларыбызны да кетер, дейди. «وارحمنا», эм да джазыкъсын бизни. «أنت مولانا», сенсе эм джууукъ бизге, дейди. Къара, Аллах Тагъала юретеди бизге. Аллах эм джууукъ бизге, Аллахды, джамагъат. «أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين». Биз, дейди, кафырлагъа къаршы бизге сен болуш, эй Аллах Тагъала, деп алай тилегиз, дейди. Ол себепден Аллах Тагъала бизни Аллахны эсгергенледен этсин, Аллахха шукур этгенледен этсин барыбызны да. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين. أستغفر الله. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.